Fille, creaaltóir, amhránaí, ceoltóir, Agallamh ó bhéal agus cothathóir, úr scríbhneoireachta na Gaileann is Marcus Conghail darlóm. Bhain sé gradam filíochta Michael Hartner, Mícheál Ó Hartnéad amach dá chéad gnósach filíochta ceol baile a bharcas Conghail díad bhaithe. Gur mágad, yeah, chun so good. Go mágad. Céad ceist anna háchtach, fearthainn trá ach báisteach anis, sin ó chúl clúdach, an clúdach cúil spásas. Right. An é go bhfuil muoinech bocht eile Conamaramh ag muintir connachta nó cad é. No, ní bhín son a pís sprí is ar lí. Nar bhín blurbe le scríomh ar chúl leabhar, is gad is rudéigean le scríomh, is gad meach focail léigean ann agus beidir ní lis gom seans nach dógam mé sin róghar you know, ach like cuasaí tanga, like bín tú fálam an tanguléir, bín tú fálam focail an tanguléir, bín tú beidir, well, mise seans nó gachéin an idir, ach bín tú gaharú mar a rinne, agus a brathar an áitina bhfuilean tú déanann tú chuirsís a bhecinn tú leis na thuirlaí atá faoi do láimh ag an am, yeah. Oh, okay. Leirlumm faoin óig a bhí agat, faoin tógáil a bhí agat le clia? Tógáil sonna amach an rá. Tógáil blacliach sa bhéidir go raibh sáirte im le clia ó hebh starad is blacliach nó blacliach má bhaintear le trí bháin an nás is ar an dá hebh mar de far hebh na déhann mar de siad so bhí blacliach láidir sa chúlra agus chuntásaigh chumá muintir máthair bhainidir le counter several place agus cinál túisgurt na carach an son bhí siopa beag go bhí siad an béle is cluine gur an Spáin a tháinig a muintir siar cúpla glúin má gur giúdig Spáineach a bhíonta agus gur raibh tré na ngiúdach intinúr dégant ach nílim go thomlan cinnte bhfuilte sin fíor is tas go lena tástálacha DNA se gan na daine an drethearlam ceann níor óhada hen stáilm agus is stáilm go raibh ó iarthar na hórapa tháina siad ó improduct ataman is stáilm siar sa chuig uiste ach gur tháinar trí hasna agus an sangahéireann ach but yeah, Black League bhí ionta ma hanamháthair éide ma ganigal nó éide Kelly dá sí hain suas am Black League bhí an tír agus an dain in a chéir thuúlaach ag an am bhín stát a bhanú bhí dar a má a léirsú agus a bailú ábhar le chur saoil chun cabharthuairt do riine go catharga na Spáine bhí sé sin go mór i gceist ba ceart chumaní agus a drethearach agus mar sin de so bhí an taobh sin de láidir go leor le bhí cadéire mé bhí Casey is an onkel seans le siúd go méidir gur bé siúd agus bhena thug Casey chun a hairclann ar dúis agus ruí mar sin so bhí an cinál an stair agus an chathair láidir an son agus chomáile sin ar thaobh maithair má hanathair a fós éide mar defa ba Black League a bhí ann agus bhí sé páirteach is saoil na Halíonn sa chathair gan áras ach bhí sé buinteach le cogan na Saoirse mar a bhí go leor ag an am bhí sé sáit agus mé an naíre im le clia agus níor leabhar sé mór an faoi mar sin gná nós is socha nar hagan daoine tríd le héadach níor leabhar sé mór an faoi a bhíoch scéalaigh maithair más fíor go rís béile is cluine gur nuair a tháinig amachchas Ballykinler mar denach é imtheornú Ballykinler just gur chaise an gona bhíige seach sa chanáil agus dúir nach raibh sé chanéon bhainte bheith eile
in Conghail Varduel agus freisin nach raibh se chu éon bhainte bheith gaile le glunne dáte mar bhí sé fáilm chun glunne dáte i dhéanamh studio chul cethar nó sa chaón chul cethar leis be Harry Clark so has sé álam sin ar dúis ach sochan a réitigh sé leis nar haine sé leis so chu sé dro na peintéireacht an son so sin té maithar agus té a bháthar an son bo Conrathóir is socha go bheith rá an chéad glúin bhí ina a seanna ar siise Sean Pádraig ó sé corcaíoch ach tógach bhfuil cha sé reinmhá dá óige in Birmingham agus is annach álam sé gailing inar a bunaí chunan na gailge agus a póstéirí ag go baide náte dúglás de híad a tatar cuairt agus é sin ar fad so ach déil sé siúd socha mar bhí gceiste an am Bhí gaith na seolta agus bhí stát nua agus smuinteoireacht nua a bhhanú i gach aon duine i ngach chana slí istóilm agus go raibh deire a ggur có leis an méidir chuig rompa agus so hána sé siúd an eis go bleach lia lena bhean agus thug sé siúd a heileach le gailgan sa im leach lia agus bhí buinte le déantú síocht bhí monachar scanner ige bhí sé go mór chur airí na héir an déantú síocht na héir an chun cín ba rud an háach é sin dó agus a choríis bhí buinte le cogan na síirse bhí mar go raibh cadúnas ige ó hebh miotal agus rudí agsúla importáil leis an obair bhí bunige fu sé an nod ó Michael Collins agus Dean eile mar sin chun rudí a thugan isteach fé chuim mar defa so ach bhain sé sin leis an saoil ar fád ag an am le gach teilech so so sin an cool an dá hebh agus as ihir chorcaíonn san den bhena fó sé coolí na gá so agus man son ar hebh maithar ahar bíchas gur bleach líoch a bheann Maris McGonigal bas le gach ahar siúd Frank McGonigal nach leis an ránseach leúigh de bhaile ligig so meascán detarrá. Well, meascán ach Black League cart several places agus an cin sin fear dubs ar well, nadidir chud é fear dub, nadidir chud é fear dub ach sin scéal eile, agus I mean áireacht láidir Agallamh an son agus ní héanaine is tócha go raibh go mbeadh alíontóirí nó daine leis an bá sin ionta páirteach go sóisialta go politiúil agus carta sóisialta agus ruidir cinál siad ach go háirithe ar bhí stáit nua a thógáil. Tás gom gur bhar mamó ar a bheith na go tar dadó? Ar hebh de ahar? Maris, well, is cuioine mé, ní féidir mar agur bhí nachna go mar ach is cuioine mé eáil, so bhí sé bhí sa tig leo, bhí sé siúd sa tig ach ní féidir mar éon aithna bhí go mar aithna an bhuacha óig mar defa, Agus tógadh le gaige mar sin sibh imle clia raibh mór an daine in instant counter agus gaige chuig an am sin? I don't know, bhí tras an bhóthir agus síos pí ar ascail Gharbh bhí muinterí chaoin Robard ó chaoin dochtúir teilig agus an clán agus bhí mór heisir sa clán sa bhí roinnte ní bhéine mar anghéin a bhí roinnte go beidir rang de Harháin le stoilm ach bhí gailing cosisiúd agus well bhí gailing ag Antíní agus Moncol agus ar an dá hebh mar defa so bíchas gur rud éanaach a bhí ann ar lí cinál Ilánín beag mar defa ar lí ach bhí cúpla lehanis bhí sé ag na gailta mar defa so bhí níor hála sé dír sa teag mar defa so agus an scoíocht bunscoíocht lán chaige bhí go nó Scoil Cáin ní a mór an gail a scoil tugtar inisirthe scoil an gailach a man an seans an tanna a bhí ann nach scoil Cáin i maiile na manach agus chas blian ar scoil sa Rhein chumá les mod an Gharbhaint a scoil chána an son nuair bhís rang pe rang a bhí ann rang a cúig seans agus dan an áit sin atanod ach dan an áit sin bíchas nach bhacha mar mór an den áit mar go dámar tebistigdas na Faoi mar defa ach dan an áit sin i Micheann go láidir eirlúte agsúla ach
So yeah, agus Darf well bhí an batteráil ann agus bhí an bóla ann agus bhí níor an taobh sinde ach ó hebh na gailinge de agus an cheol agus bhí buinte maithar leis gceantar mar saona chu sé héanaar scail chomar feag tamil so doscailíos doras na háte ríist am héin tríd an cheol agus trí bheith géisteach le Cearníní le Nicolás Tobín agus údí mar sin so doscail sé sin doras eile staachtaí áta mar defa agus ceantaráling agus na dtíine anías, you know. So agus as son nó níag son bhí tú ar an meánscoil a Gláiste Óin. Now tá go leor daoine tréis teachtamach as Gláiste Óin ceoltóirí ach go háirthe grúpaí ceol tá pobl a choíonn Gláiste Óin a bharan ina díg bhfuil an pobl sin bhfuil tú fós mar bhil an pobl sin ó néantó fád docha leis an tóir sin. Ní lis agam. Bhí is dála maithar héin agus go leor aithreacha agus máthracha eile beidir ag an nám. Bhí an státar ar a chéile agus tá fós a tuair cúil leis an Gaeilge go hifigiúil, you know. So thosta sé sin beidir sna caigedaí sna seascadaí cinnte ach bhí daoine ann gur bhain a muintear son mar defa le bunú an stáit agus leis a bhís agus mar sin de agus so bhí de rán agus hasig bhtha go méach ar a Gaelach ar bhealach éigen nó go méach an Gaeilge péir faoi meón ach go méach an Gaeilge a leabhart agus mar sin de agus an doras osclíonn sé sin ó hebh cultúr de ó hebh starra de agus go chéanana mar sin so bhí rein bha tailig is docha timpeall na carach go raibh gur élig I dachas lánghailach dá leanaí mar defa. So is díine mar a hallófa díine den tóirtin gur díine idir féragus marrá gur díine láidre iad. Go seasamh. Hlute éagsúla, you know, agus annach chuide socha ó chúlraí éagsúla beidir nach carróirí bhíonta beidir gur ó Chonamara nó áitin eile findíar a tháinig siad ach gur hasig sé sin mothol. So bhí na headers seo ar fád ann agus chuir siad a leanaí go dtí an scail seo. So hascad brisin an dóchas tríthúla bh chuite socha, you know. Agus cén sort dachas dar leat a fuair tusa nó cadí nuirdaí a thóg tusa leat ón i dachas sin féin scrín áirt a spéis civilíocht brahan sé gcónaí ar an múntóir ach an son a thustigh tusa gurí tú héanana chuir aniúil trín scríomh? Nílis gom cadí nuirdaí dearfacha bheitcha gom le rá fé Chláiste Óin ach ní dólam gur me anna honna ann. Ní dólam gur me anna honna ann ach bíon dé go dachar ar go leor daoine sacha ach bíchas go raibh déine go raibh írsmid an déine fós a gceist sa scail sé san déine sin bhí for lehan ar fud na tíre ach bhí írsmid de fós ann ach bhí rein múntóirí nó rein rudí gur dhéan múntóirí chuige gionart gan áras mar an múntóirí sin tréis de hisismathirí nó pe duna fásta mar defatá ag go baile sin chéad daoine fásta eile a dhéan an múnlúirt, you know. Yeah. So but bhí an bratharbó sang bhí sé anna hóca leis an amáint agus an Gaeilge. So bhí an amáint bhí muid sé batteráil chéile le chamáin ag an brise beag a fáilm chuna slitar a bhúil agus péradile sa flásógnas sa clós agus bhí Agallamh berte agus rudí an tóirtin a gálam nó a bhuainige sa scail agus ar lí measam ag an nám a Gláiste Óin an tlí go idir bliana inis bliana cethir is a bhúrfáir ne ach bhí an idir blion ann am líana héana a Gláiste Óin ag an nám. Ní hégur tugach é sin ach bhí daoine bhí tatasteach chun na scaile gan Gaeilge agus gan tuiscintí ar rudí mar sin so ar lí caithach an chéad blion gimmert sport agus a fáilm Gaeilge dus na daoine nach raibh siad sin aá so bhí sprí gceist leis an mlíon sin ach but bhí meas ar an scrín áirt hiig tú
fecinn tú na haigen sin na léire dí sin a vís na leabhar filiochta mas Martin ó Díráin na mór a vacatíú pead é seán a riordáin pead. Hascad, hiig tú nach raibh siad ach díorchan son. Hascad ní raibh siad ach taobh mód an doras an síos a bóthar nó bhí aithneag den éigen. Hascad bheith daoine sa scail is socha go raibh gael éigen na chuile na daoine seo agus so ní rud a dúin a bhí ann. Cinnte ní rud a dúin a bhí ann ach is socha tá seans go an son a scríim an chéad dá bhí dómlóir amháin a bhí sa blianling just marí ché taobh mód den de gheatí na scaile le carteags idir amach ar ráthir agus líise sin go trám ar gachéin ar a bhhaintear gan áir agus í rathir agus ach is socha bin in chéadú gur scríim ar a dégant dírig doling lech lei sin ó dírig é sin ní leis gom. A hiiscint nó péir de rud éigen ó fásach dóhiigh bu nach. Neach tú ar an óscoil agus an son dro cuasaí telefísin ó ní mé ó bhthar scaile éair ó go hacadúil camera agus beidir go bin an fág an úirt níos luithe go méidir nach chuoine ró geala gom beidir ar a bheithar scail just níor a mé ró chompórtach na svásanna sin so ní rah óscail le ar mar sin a gceist ach just chum mé a gobar fan go bheith méis. Chum mé gobar san áirlinn, bhí mé just hascad cool stáit a scób nearnadála le No, áirlinn éagsúla, mar ASM, Assistant Stage Manager, mar dhéanaan go leor daoine. Bhí sim... Ribh taithí a gut ar sin ribh begáin de dentar ar scoil a gut nó Jeez, ní cuiinam. I mean, socha go raibh drámaí éigent. Ó bríd na nárán, is solim mar mlíana rang a sé a bheith, gur dunnach. Bhí legan drámata éigent a bríd na nárán. Bhí bríd na nárán an tárán í ba bhóclú ar rus na bhéireach. I think a bin an lína bhí le rágamsa. Ach, ní raibh an iiritin, ach bhí mi sé dá go drámaí. Agus ba chud den chúlra, má ní chúlra, ba chud den saoil an drámaíocht bhíoch má bháthar dar dógant chun na háirlinn. Ba gná chud an saoil a bhí an. Mas na gamarachtaí nó mas drámaí sa féacóg nó I Mós Áras nach bhfuil ann an isise socha ach na háitne na plána, so bhí an drámaíoch mar chud den rud a bhí atárú, gná rud a bhí ann, so but meas an goméidir gur trí mar rathir sin a fíoh beidir gur chuas sa tró sin nó gur raibh sé, bhí sé héin amón léirechán éigen nó cúpla léirechán agus bhí cabhar a tastáil le set a réiteach nó caiithíir a churmach na péirdé. Le díriú ar de héithar hain agus is duine saothraach tú dáanta alíonn bhéal amhránaíocht ceol. An móla é an ceanna chu sin nó an is just bailí difriúla gur féad leat tú féin chuir nniuil úsáidan tú? Ní leis go bhecha mar sin aber is socha ní hé tá an smíanamh gom agus seo é an bailach leis an smíanamh sin. Is socha brahan sé ar chatta tarlú ag an am, agus chunas chud éon le fel láthair tá buint anna hainmh as ceol agus bhí me héananas má bhacha seint le chéile agus bhíon rudí gégan éagsúla dhéanamh going agus tafaí éagsúla agus tugann sé sin anna hásamh dom mar bhín deise go bheith gobar má bhacha an gédal síos más obair é ach so tugann sé sin sásamh dom. An scríomh is cinál spás eile ar fad a tanson agus go méidir go mraithann sé sin ar an chúis nó na rudí gúilta dír de brúmach nó na híomhána gúilta dír de úsáid na péirdé a chu maiile sin ó heh an locht éisteachta nó an locht léiteach mar tá cothú an son, so tá sprochan na éagsúla buint le. Like dit van lá go léir a chah seinte gitar sa maiile le cúpla lú pedal agus hascad tá anna hátamh le buint sin agus an sonna bheith seint le daine. Ní gád dul oscór éine ach bhfuil sásamh le buintas. Ach an son ar héon tú oscór slú is rud éigen ar a fádatán agus
Faoin of diffriúil. Yeah, faoin of chaos, it's just been to an roller coaster show, been to Gamach last one, Catach and Tarlon is Niliscom, but you're just so it's been Gachain second bio, my thing to that me. Ach, it's fair leis in a vegas leis a villicht choma, leis an screen ordacht, Nervin Dash got the hair, a choros core, Dina, a choralaw, Dina. Like it's Queenum. Like vín dul so go lewe verlichte nu vín láhar beidir gur tógach mé go lewe verlichte nar a vís ní soige agus ví dáanta agus fili timppel tí mar derfa vích si sa te agus mé de fásan níos agus sorle meán agus mar a vacatí agus just bechud den rud a bhí ann agus bhí fili intí screenim bheith seol a cúpla dus na hirish lawer inti you can ones a bag of in donna who's better blin on you know if I law her ruddy machine agus dina agus ruddy a rock agus action agus stuff so tá tine le buinta sin so nur a chorus amach nu kushcame a dailsig in hours man bhaocht over sin nur dailsig kushcame ma chéad lawer ceol baile vi desigum. Well, we shaol le denf. So when comes to yenme to shaol le denf, can I into and I suppose yenas a egaleirach ni heger of anachid agra teampelerach and not the vartis yenv na just go raula me is gachain on the van viar agus gur yenas curla her ovel like vi da the quick no town. Now nílan an brain sin a go manis níos móí dó a chas an a rúd mé mar ag an am bhí mar am héin nó is fear gan nerfáin na focail is fear go glóiseachtaí na focail agus goil tú breanúir a go tú féchanir seachas goil tú a dhéana sin ní me fáid locht ar sin ach tá gachéanaan an léamh hascad ach ag an am céanna just gur cinál chur a láthir a bhí ann sa bin níos bhíle sa 30 beidir na bhís cairdeag so vi anna haineh le buinte sin agus vi slí got le na dáanta a rá a gúsáid na nótaí ceol le chola tú de cheann na rihamí agus mar sin de mar is nar a bhíonn tú i scríomh is doch ní léon smachta go ar an slí go léigh den éigen an rud atá scríte go le tá smacht áirithe gan áras ach hascad déting sé dána léh agus déach den eile an dá chéna léh agus bhechan brí omlan éagsú buint chas seans nó rihamí agus rihamí éagsú agus fuimena so leis á dhéine sin an déanamh an chur láthir sin hí rud omláán a thuirta go den slú bhí láthir agus bhí anna haineh buint lei sin so dhéana sé sin effect tamil chus dhéananas camchuirt típil na tíre go áitina éagsúla ní chuoine minis belferiste agus daingan agus áitin eile a dhéine sin ach bhí anna rua buint leis agus so ní bheitchan fáin chéanar níos móbíchas go meach daoine ghfuil an alíonn ó bhéal nó dáint ó bhéal agus mar sin de ghfuil se sin well tagann sé agus imíonseach tá sé go mór le gceist is rud é a bhaineann leis le himachtaí cultúra bhí ar buna go daoine ach ní bheitchan fáin chéanar an stuff álam de lán bheabhar ríist sin écht cinnte ach bhí tú láthir ag an bobbal léiseach agus dhéann tú agrthóireacht ar chud den ábhar a bhí an chréibh scaoil an sin dhéann tú agrthóireacht cumá ar mascra ón air so mascra chlár ar radioú na Gaeltachta gábhí san 9 nó mar sin bhí deis ag daoine nua agus daoine cáiliúil más maith daoine gur chuala mar an amnacha hána féin scríóireacht a chur ar air mar sin is léir gur dúil dit nó bhfuil dúil a gut in an cinál bellscrocht sin dhéanamh ná tardan sin thuirtaghine. Yeah, well, it's tugan an ober an deis sin dit like me gober le Labhraíonn na Gaeltachta so is privileged town gúil cadagat an gahan a fiocasús nó thugur as a bóca agus léirchar rinne hascad nó riomhfos a chur go duine so is privileged town ach is cinnte nar bhí mé héin tasúach a scríomh gur thug
Pádraig Mac Argus bhí ag an am in Agallamh fasta gur thug sé siúd anna hacaíochtm, thug sé anna chródom ó ní brín an dáin sin or ní brín an líne sin. Agus ní an taithí sin a gom agus in éair ag an am agus is socha go bheith ar bhfuil brachan sé an duine ach is féidir leat a bheith goilúnach nar a tar ag an scripte go tá den éigen cháine nuair ag nach ní hinne a gceis ach bhí pádraig bhí anna cháirdééis a buint lena chorchaige agus cháirigh sé sin go mór an camerará. Agus is cinnte gur cháir pádraig go snodig freisin bhí moltaí agus tróireachas mar sin de. So beidir lí go me dírí cúta bhí anamh, mar tá ádáin ann a chuúranta bín cúthail daoine dul na dro, úranta tá scill agus commas agus taling ag daoine ach nach raibh sin na dro. Now, seans go scríór ahananta scríór freisin ach tíir tá ádáin na tasal bhain go léir mar defa. So a gobar an trasin másc agus Labhraíonn air agus luú tú tintainna man éach bhí an leabhar an ceannach chuir amach ag bicnic leicteach. Línta leicteacha, yeah. It's just haine sé le me sin dhéanamh. So nuair a bhíon an deise go beidir gur go leithlasach atá marráiseach nuair a bhíon an deise go rud ag an na léamh nuair a churandan ag an rud ag an chuút a riomh fosnú péislí eile is níl si chatta chuna bheith amachrót is pleasure atá mar defa agus bhile an takeíocht a chuirt an scríór like chur scríóirí like right bhacha ní bheith éonrad le rá tá sé sin anna bhá fair play agus den for hafat nó den for chur amach ach más féidir le tróir éigenú do thuúrim héin agus níl ceart na mí ceart annach do thuúrim héin a thuirt I think maithe nod é sin mar nuair a bhíonn tú a scríomh bíonn tú chosáirte tí an nach bhecinn tú nod go minic agus tá sé dechar seasamh siarhaig agus is tóilm gur is rud táchtach é go méoch deis ag scríóirí tróir nó molla nó péire de áilte go léitheach den éigen eile an nod. So go bheiceach an duine feicim cad é gúilta díad go dhéanamhann san nach beidir gúil sé ábhrín na bhlachan san nó beidir mar chasan tú ábhrín na chléig a meach sé ábhrín sa léir nó rud éigent. Ní gá an machchad ís leis an tróir nó cóirle ach ní lenach cóirle car. Well an rud atá bhaithna go meach an rud gur bhhail leis an scríóir a dhéanamh go meach sé sin le léamh nó le chlás agus uaireanta bíon an cabhair sin a tasáil. So bíon deisina ag daoine a gcuid smuointe hain a chur aniúil ag rec le ciúraní chur an imachtaí ar siúil na míon fille agus ceol agus ruúd an cinál sin. Measú bhfuil a dóthain á dhéanamh chun na deisna sin a thuirt nó bhfuil bearnaí sa tíordrach sin gur féidling chuirda. Ceiste le imrim aber thug imrim ansprágad am héin camerará agus bhí ócáid amháin gur raibh dáin agus dar de thug si déir agus gur raibh ar scríóirí bísí chur láthair ach le dardar de chót éigen agus ag an am bhí me gobar le Owen O'Brien anyway bhí mar tééis rein bha gigáilí anamh agus dardar an scá agus áráníos gitáirí an scás go chéine a bhí mar Sean sé an Thatchers of Decropolis leat ní sean sé brúdar ach annachchud is na háráine churas amachchan í sin is le óin gur dhéanas beo idir dús ach péisce lé ag dá agus dard níor bhéon deis an cleachta mór an rih réh sé siúd gafa bhí mé hen gafa agus bhfuil mar le chéile gáí hir rih agus cadhéad mé so thosaigh hain sé nóta éigen ar beidir go hain sé rá nóta agus is as sin a tháinig tafad gur dhéanam mar níos an cara just like tháinig sé an saoil sa trocha second sin nó sa 10 second sin agus dhéanam mar so thug imrim sppraga doing thug siad gig doing an géadal síos a thug siad sppraga doing agus as sin tháinig tafada so tá lehéadí imrim ann agus tá lehéadí ó bhéal ann na gorcaí chomá ha anna hacuil agus anna sppraguil agus darcaí eile agus scríóirí eile hí sa gorcaigh tá rudí mar sin ann achas socha tá an duine nó an drámhaid chun rudí mar sinna agrú agus tá locht féchan a wet agus ní a gcónaí a hagan an dárúd sin le chéile in éon iirecht mar Gael sin bósach is tócha ag an gcéil sin.
Dúrcha caiinteann san faoin geol as ceol baile beidir a das brúdar ví tú an imlé chomá rud sílam a dascaigh as cardis le páric Shaothar nó iirecht ómóise léir de fáric agus an son Thatchers of the Acropolis mar sin tá cúpla batha a gut mar cheoltóir. Is toch go bhfuil. I mean, níor higus go bin bhí tarlú ach bhí beidir gur tionscadal éagsúla bhí an tar brathar cata tarlú. Like bhí fáin ceol orm nar thosa me gobar ar cheol baile bhí áráin a bhí scrite go péisce é agus a bhí a dhéanamh go mnáit an éagsúla ach churas roiintas na lyricí sin agus níos man ar ibric siad a churas roiintas na lyricí sin isteach sa leabhar ceol baile. Ní gcónaí ní honan lyricí árán agus dán agus ní honan dán go nerfa ó bhéal agus dán ibrín ar lehanach. So tá go leor fálam na déanamh sonnach. But yeah, bhí me gobar le Owen O'Brien is bhí mar gigáil reinfá gig na déantaing ag bhí sé sin anna hainebhach. Tháinig imlé mar ró agus bhíidir hasig bhtha go mbeidh páirteach sa rud a bhí ar siúil agus dúr mé bhfuil mis déanam rud hain an sá gur maithagah me déanam rud hain ach an tánánig cúpla gléach eile. So ag an am bhí trééis dáin a scríomh gan é ahanana mar fáric Shaothar bhí trééis dáin a scríomh bunathe ar na rudí bhí a dhéanamh go dtíana mar himpeall air agus an son bhí ócáid tiomsa airigad agrúig Matthew O'Casside agus dhéanas árán den dáin mar chud ar don ócáid sin a héananas óin. So nar tháinig im le ríscom dú mé bhfuil seir féach má íocinn si bheas an tafad seo agus pe má hagan é airigad as a raig le cabhrú lei sin déana mé sin, you know. So so is mar sin a hála sé sin agus an son bhís trééis rá bhfuil seir má tá fáin til a tafadaí an teir danghfuil le gailinn fechan den meach muoinehhéigen ar fáil an son, so sin a hála so tháinig airigh déigen ó gailinn chuníoch as reintas na tafadaí so chuir níos mó áráin sa tro sin. But san le Thatchers is cinál abheoch an tar seanna bhana bhí an bhí me hain Robbie Perry ag rán marí Thatchers of the Acropolis ní chuoinm caiin trocha blian a hen agus ach ag gnám bhartaí mar tach le chéile ríist de gig bhaine í a choultúir agus ba mise agus Rónán agus Robbie agus bhí Mac Robbie bhí Mac Rónán bhí me bhach hain. So but cinál mamas and papas sais rud a bhían ach an son leanse sin a raig agus dhéanam an gigan agus an son dhéanam an tafadaí chomá. Dhéan sibh legan aní asar ceol baile an dáin gur chuir sibh ceol electrónach leis epic mór fór. Seacht nómad nó rudéigen mar sin agus ní gcónaí go bhaid rudéigen tá fada lei sin seint ar an air, so bhí ásar meach leis an cúpla báta de chuná sa trí nó ceir nómad bhína gceis an PC sinach. Bhí sin anna hainebh le déanamh, you know, camera just chahamar gachéin rud isteach sa bhí sin. Tána fuimna seo gom, and just chumar an tumble dryer siúlas an seamach. Well, Mark Gavin actually dhéanaan measc ar sin ar fad agus fair play do bhí se thbar because nílas a bhéach aon eile dhéanamh. Ach an son le spásas nar tháinig spásas amach nó beidir nar bhí sé teacht amach chuir ceiste níise má bhaachtas bhfuil me fána beidir ceolala chuir le roiint chu nó cóirú éigen dhéanamh ar roiint agus dúirte go méach fair play do so dhéanam mar roiint tafadaí an son agus chuir mar roiint fhí seáin amach agus stuff amach. So yeah, brahan sé go tátarlú I suppose, yeah, agus tá ceann sa fhí sin tá rince ann nadidir cara beidir sin brúdar a ríis aní achar tú legus tú clocha chuir tá tú bug a hart ní bhaid mar fearm, you know. Beidir go léifá dáin? Cinnte, yeah. Tá ceann ní nuirí sin scrí mé le linn COVID bíoch churas bailchríoch ar an leabhar spásas mar go raibh an spás timpplair ar an saoil gan am ach bhí pí amháin an sin cuach na COVID a bhí scrite timpplair sin ní chearúla agus sin
mar fi a fuime ach vi pí bháin bheas me go léing agus pí gaiide an níl tiidir mar níl sé é leir na go fáil ach se lé mééis seo anyway. Beidir gur piano is an ní lei gom ach fuair an piano ó hiig inar stad an ceol le bás hanamhaná an tí. Ní raigling techt an té a dhéanach ga chochar bacht sal tháinig an vírus. Mar sin seintir gach nóta smut beag ó na spruc ach a dún leis an saoil mar atá. Is at mar le linn na tréimh sin bhí chuil me dtína caint an láhanana féin na rudí go raibh a dhéanamh le linn COVID thoscad an rial seo nó an rial siúd nó é seo ar fad agus nuair thosaigh na dtína caintear just bhí dtíana bhí sé sin dearúta gom. So tá annach den chraiciléir a hála le na linn beidir dearúta going agus maithanad go bhfuil. Bhí mar marachtainta is saoil eile ar fada socha ach... Sin múchta going is tócha mar... Is socha? Tá trán ite. Yeah. But yeah, so Queenie, beidir go binna bhí na gceis le dáanta nadidir ach go meran tú ar nómot éigen nó go meran tú ar chuoine éigen agus má bhracht thusa an rud beidir go mraithe an léthór nó an éistóir an rud nadidir, yeah. Agus is tócha go gcuinlín go generalta ar an tréimh sin mar throchréimhse rud a bhí fear ach bhí rudí eile ar nós piano a bhí smut beag ó na spruc na nótaí spruc beag ó na spruc gur choigh sé rudí aisteacha sa saoil freisin nach rudí dúiltecha nó dearfacha ar churbí. Just éagsúil, yeah. Bharcas Tás gom dáil si coscéim an dáile ar go ceol baile agus spásas tá tú mór le páiricas snoddig an dagan tú leis an réamhlóid atá ar siúil ag an snodach sé sin réamhlóid na gaige a chur ar fáil a chothú in aig an béarla socha agus gachrad Americánachas tá teacht in iad dúig orn. Nílas man féidir an leart ar cheann fáidir gan ar riadú féin a rudí a chreidan sé nó an ideolaíocht atá ní éting sin rá. Ach is toch a fiechint ar an obair atá déanta ag cuiscéim an cólatfáilte hóireachta gur bhunig sé dre mar a hiigem an spruc nó an rud atá a fíre na just chuamacha leabhar agus nílas go cadíad na builí a bhfuilthe an marc nó bhfuilthe an spruc mar dearfach just go méach rudí ar fáil. Agus bhí sé na cuioine bhar sin an láhanana fánar mar dhéigean de chuamach hí sa caint le má bhach agus le níos agus le charrón an pí sin gur dhéanam mar tamlín le an tingur chearting é sin nach chuamach, you know. Just go meach sé mó nach meach sé istige faoin mór nó cool an chúiste nuair dhéigean just rudí a chuamach agus mar tá sé go má rudí a chríochnú a chamáil lei sin tá sé go má go meach rudí a chur ar fáil den fphobal mar dearfá den lochtéiseach den léthirí. Más má na bhil an rud just cuiil sé sin a chur amach agus an bogaráig dín chéad rud eile. So is dóilm go bhfuil an rud nua ní cabh nuas ar an seanar rud atáim agus is mó árán ar an seanós gur álam mé agus nu gur dhéanas íirecht álam agus gur dhéanas íirecht ar iad rá agus annach chuid aimime le buinteasta in na Lower Valley ach credim go láidir sa rud nua agus beidir go bin fá go daithníonn se an bheith obair an tre aisteón éir agus mar sin de nar scríoch an rud seo hana nar chúlachas an rud seo hana le tá sé díorchan is an bhaiden seo tháinig an rud seo an saoil. So gannenach alíontóirí agus gachéine gannenach muid sin héine chothú le rudaí nach raibh ann hana go méidir go le taringt ón stair nó go a taringt an na rudí a chuig groin gan áras tá mar tá an tannach ar ag an stair agus ag na rudí chuig groin ar an goléir ach just an rud nua agus gan a bheith a timpplaú an tanar an tam goléir uanta bína norma go sin ann, yeah. Okay. Bhfuil éon imníort faoin tochaí, bhfuil éon planan a go an tochaí agus dámeach
dá mechart éireacht agan tú dhéig mar bhfuil sé sin ro seafóideach mar cheist cén éireacht ar bhile agan tú dhéig. Like, is a réigen go mí man an cuine ar ná máireach an aíire agus ní maga. So ní fear mór tauchaí mé. Cadíonn tú mórach? Huh? Cadíonn tú mórach? I don't know, cadíonn go tú. Yeah, ní chuoine mór an ar an tauchaí ar aíire, nó ní brí me agan ar an gaisin, bhí me dul ó lá go lá, agus úranta bín gáá le na chéile. Ní hénach den an planana úranta ach ní ranní mar an saoil mar sin bím cinál istigh san ámad maithing to let me, yeah. So, an ceist faoi éireacht, like, I don't know, like sin ceist de ghanéigen deile, nuair a dhéigent, yeah. Bharcas mac an éal gur bhí mágad. Right thing.